Онтон Аммаҕа мобилизация хабыллыбыт дьоҥҥо анаан гуманитарнай көмөҕө мал-сал үбүнэн көмө хомуура саҕаланна. Амма улууһун олохтоохторо дьоҕус мобилизация хабыллыбыт дьоҥҥо гуманитарнай көмө оҥороллор. Ол курдук балаҕан ыйын сүүрбэһэттэ күнүттэн ыччат уонна дьиэ кэргэн социально-психологическай өйөбүлүн киинигэр материальнай көмөнү хомуйар пуун тэрилиннэ. Манна улуус тэрилтэлэрэ, предпринимателлэр, биирдиилээн дьон ким туох кыахтааҕынан көмө аҕала тураллар. Күн бүгүн таҥас-сап, бородуукта, туттар мал курдук наадалаах табаардары аҕалбыттар. Маны сэргэ улуус общественнай тэрилтэлэрин көҕүлээһининэн тус сыаллаах көмө оҥорорго анал счет арыллан фонда тэрилиннэ. Улуус бары нэһилиэктэригэр эмиэ маннык пууннар тэриллэннэр көмө хомуйа олороллор. Наскы, там, ис таҥас, да, термас, кружка, ложка, холобура, ити рюкзак иҥ курдуктары холобура хомуйталыы сылдьабыт, антах ытарга диэн. Онно бу күннэргэ уже хомуллан барта барыахтаах. Онно таһынан өссө эбии хомуйарбыт буолуо. Нэһилиэктэргэ ылан туспа тэриллибитэ. Ону бартын чөмөхтөөн бартын биир сиртэн ыытыахтаахпыт. Ол иһин манна эмиэ киллэриэхтээхтэр.